Bamwe ba nthuki mbanake kuuma Mutonge Igoji East Ward ibarombete koti ntariki 14 mweri twitite kwa Meru kioto na njira ya kwebiria Gavana Kawira gitine. Ibakuuga gwa kagita ka miaka 2 iria Gavana Kawira ethiritwe ari obisine guti witi na mbere bonete bakiromba uria wari Gavana Kiraitu na uria wari Seneta Mithika Linturi kugwatanira na kwonokia Meru, bakiuga nontu Linturi ari namba 2 kithuranone gia 2022, kwombika akombana gitine kia ugavana kiri ithurano bia 2027. Baba ni bamwe ba mbeu imbithi kuuma Mutonga wandine Igoji East bakiromba na kurira koti ati ntariki 14 mweri jwa 3 nitigire bagwitikiria kana bakugita igamba na ruteru ruria rukeberia Kawira Mwangaza obisine. Mbeu iji ikuuga yo itionete uguni kinya buriku kuumania na utongeria bwawe buria akarite obisine. Nibatugitire igamba ria Miru wega, nibatige gututhiurukia ajana na aria, nibagitire igamba ria Miru wega, ngavana uju ari ku atina ngugi ni aane. Antu ba Miru, MCA na ngavana Kawira Mwangaza, butuikitie Miru ni ta mucero juria twaceraa tene twi aana banini, twetaa mucero jwa kabia. Kawira uri mutongeria utuikitie Miru, yaani game kana mucero juria jwa kabia, gutugeranira naaja, bugatugeranira naaja. Kawira Mwangaza, kuuma tumuthure, ni ati kura yakwa ni no uria kurauka rukiri, aba ni Mandibuti twarire kugira aria keri Karitoni, ndajukia Mandibuti namba 9 na Mandibuti namba 8. O Kawira uu Mwangaza, ni kuthi akareta ng'ombe akinanenkera mugekuru, ona ni akuire uu Severina. Uu ni akuire. Ni akuire. Nio ng'ombe yakua. Nontu Kawira Mwangaza kinya amenana na MCA, tiga amenana na tiragita. Tariki 14, nontu nio Kawira akwinuka. Athi akaende, kaende. Ni athi buru na agatigwa akarega gitini. Athi na twende. Waru agacagua ni bwamurutire na ntuku biumia 2, Kawira nawe ni miaka 2, bugitindikanaga o nawe. Gaka gacagua arutirwe na miaka 2, biumia 2 niki? Ni athi agurire antu ba, aume gitini, agurire antu ba kanisa Mandibuti, nibo bakwenda Mandibuti, titio tukwenda Mandibuti. Nkuruki ni barombete uria wari seneta wa Meru Mithika Linturi, na uria wari ngavana Kiraitu Murungi, kugwatanira na kwija kwonokia Meru, bakiuga uria kugukia no witite na mbere igitejaga mwerekera. Uria Mithika Linturi na Mheshimiwa Kiraitu Murungi ni bacokere Meru, beje bone Meru ni yagwire. Ni nkuromba captain, meri ige gusinki, ni beje bakwamure meri ii ya Meru County, bamirute iriani tafadhali itige kuzama. Mithika Linturi nigwe wari namba 2 kithurano biu twathuranire, nigwe wari mutongeria wa bairi, ucindi ni Kawira Mwangaza. Ugucindwa ni Kawira Mwangaza ri, kwaurire ku? Kwabangire tumie mwanka ri? Kwabangire tuteseke mwanka ri? Ndakuromba na timu iji twi nayo aja, iumirie, nju tucemanie, twaranirie, tumenye uria tugukurura twendereithie Meru iji. Captain Mithika Linturi acokete Kiraitu. Acokete Kiraitu. Kenda no batucokie Meru nyuma kairi. Ni ayuthi baria bonenie witikio na wirigiro bwao kiri utongeria wa Mithika Linturi, bakiuga ni bamuthimitie na ari na kathari ka gutongeria kaunti iji ya Meru. Nitukwona nigwe umba gututeria Meru iji, nigwe umba guturwira Meru iji, nigwe umba gutwandikira ndaka cietu cia Meru iji. Na Mithika Linturi ria ututa, nitukugwete na nitukugwete mbaru, wathi no side yetu tukathi o nawe side yetu ukathi. Riu ugakwiriria maendeleo mama kururwa. Ni naja kuma Timau, ni naga wira agwete mbaru na kwenda tujira tunini turia tutina turi. Naja gwetwo naku. Mbeca no akwirwania, kwirwania, abandu uromba MCA betu nabi, bwina ugua bunene muno, kana buntonyie MCA, abanimbirirwe ndi MCA. Kuuma Igoji East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.